Võistluspinge on tuleohtlikult kõrge ja raketlased asuvad ehitama suitsuandureid. Niimoodi on kõige efektiivsem valgust isoleerides. Kelle seade annab õigeaegselt alarmi, saab endale valida teadusteatri teema. Valmis! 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 Valmis. Aga viimane kustutab tule. No, halb disain, ma ütleks. Kurb. See on väike probleem. Noorte teadusvõistlusrakett 69 on eetris laupäeval kell 19.30 Eesti Televisioonis.